Ko ri botting langi muteddureng malaika menrengnge walie patairi sineppa baba sineppa. Nato sijajing, nato sipuatakkale, ittikko, accolokko, narekko iya molokki menyipuang. Dapo-dapona Batara puppu senna langi kuteteng kuangeng sarang saliwu saliwu. Jadi, ku makkawali na tonga-tonga, siri na tu menjagai. Ko ri todda tojan, ko ri botting langi muteddureng malaika. Iya biasa siri. Ko dena gaga laleng nacceni temmakkua, iya biasa kawali, ini apa kejana? Ketemu telle, mangkoro sokkoro wenni he tunrui papammadeka aserae, sikkiri pungo-pungo codang pulang wala makkuingoro kaju abbisungnge. Kesabaran, keuletan, dan jiwa yang suci menjadi gambaran sosok seorang panre bessi. Besi dan manusia seakan tak terpisahkan. Besi menjadi bagian dari sejarah panjang peradaban manusia. Penempaan besi di kalangan masyarakat Bugis berkembang pesat sekitar abad ke-13. Lanreseng Manurung, sebuah alat penempaan besi peninggalan La Ummasa, merupakan salah satu bukti sejarah. Lontara Akkarungeng ri Bone mencatat, La Ummasa merupakan Raja Bone kedua yang memerintah sekitar tahun 1365 hingga tahun 1398, bergelar Petta Panre Bessie Mulaye Panre. Beliau mengajarkan banyak inovasi mengenai teknik penempaan besi, termasuk pusaka kawali. Diyakini, sebelum besi diturunkan ke bumi, besi dan manusia telah bersumpah saling menjaga di hadapan Sang Pencipta. Ita missengngekko, inungngi darana, anre jukuna, sangi kabuttunna. Narekko to missengngekko, aja mongolo. Narekko mangoloko ko to missengngekko, marecca ittelloko, mapupincekko, pupuru'ko serekau, muallamai, muakkatenni marunru narekko to missengngekko mupessu darana. Nasaba manguru nabiko, manguru puakko. Nasaba wettunna lo dipanuru bessino ko di lino, makkedai, talo ri nabitta, nato sijajing, nato sipuatakkale, ittikko, accolokko, narekko iya molokki menyipuang. Dalam pandangan Islam, besi merupakan anugerah yang suci. Dalam Al-Quran terdapat surah Al-Hadid yang menjelaskan keutamaan besi diciptakan untuk umat manusia. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع. Keahlian dan kesaktian menempa pusaka hanya dimiliki oleh seorang panre bessi. Pelibatan dimensi metafisik senantiasa menghasilkan pusaka yang bertuah. Dimensi tanah, air, api, serta udara merupakan perwujudan sulapa eppa yang digabungkan dalam proses penempaan kawali. Mengacu pada perhitungan Lontara Pananrang, dijelaskan bahwa malam ke-27 usia bulan dianggap baik untuk memulai penempaan pusaka. Jadi, saya pikir pandai besi ini, sosok seorang pandai besi ini adalah orang-orang terpilih. Mereka adalah orang-orang yang mewarisi keahlian dari leluhur mereka. Jadi, selama proses penempaan itu mereka sangat, sangat, sangat-sangat hati-hati. Mereka tidak akan pernah mau menjatuhkan besi itu ke tanah karena mereka pikir bahwa ini adalah sebuah perlakuan yang tidak baik terhadap besi. Mereka sangat menjaga itu. Mereka harus berpuasa beberapa hari untuk selama pengerjaan pusaka tersebut. Mereka tidak bersentuhan lagi dengan istrinya. Kenapa kemudian? Karena mereka berpikir bahwa ini yang ditempa ini, yang sedang dibuat ini adalah sesuatu yang suci, sesuatu yang sakral, dan akan menjadi simbol kehormatan untuk tuannya. Menjadi sebuah tradisi, seorang anak laki-laki yang lahir akan diberi kawali. Pammula mopi beccu. Iko beccu iya, jadi ini kawali biasa tu ko siolo ko beccu ki. Ini kawali. Bisa baku-baku naseng te. Yang pajaga anak-anak, anak-anak lolo. Waja sangadi dilorang makkeda iya nana passipa, matarengi pappada kawalie. Pung jajikku, mettoni naseng pemanarekka. Makkeda, iya naseng matti ku mutiwi, kamu mutoppo, iya manakmu. Paseng maneng tomatoa dero. Makkeda, itu diaseng de bangkung. Itu diaseng nak bangkung. Itu aseng kawali. Itu naseng pasulle rusu matu tu. Pai di urane, kurang rusu ceddi. Jadi, itu pasulle rusu, jadi beccu mupa ya, siwisseng memeng yasengnge bangkung. Pammula totoku, neneku, puji maneng bangkungnge. Kawali menjadi identitas seorang laki-laki Bugis, menjadi perlambang kedewasaan, kesatriaan, keberanian, dan tanggung jawab. Begitupun dengan wibawa kepemimpinan. Tongengngi dipake makkeda warani. Tapi waraniki ditongengngi. De'na makkeda waraniki disalae. Makkeda de'na makkeda kawali diala, kawali diala. Diala pasti mara diala penjaga diri. Dikawai ale, pa iyaro siri e. Siri mi napanro. Siri mi diala tuo-tuo di lino. Siri-siri mi diala tuo-tuo. Gecong, toasi, dan raja merupakan model khas kawali Bugis. Seiring perkembangannya, kawali model Luwu dan Lompo Battang juga mulai dibuat oleh panre Bugis. Mabbicara bessie, Luwu, Arajang, Gecong, Tubang, Malela. Makkedi Luwu e, ku iya napiara puakku, engka tone pada. Mette Malela, makkeda dega cokuasa ka napakangka Puang Allah Taala. Asal ngoddingi ninu cicca darana, ajjalenna. Mette Tubangnge, makkeda dega cokuasa ka napakangka Puang Allah Taala. Narekko kua maka kuariwina puakku, deni tabala. Mette Gecongnge, makkeda dega cokuasa ka napanuru Puang Allah Taala pole ri botting langi. Muttaria dara puakku ku kaka natapi dena tenre bakki. Mette Arajangnge, makkeda dega cokuasa ka napakangka Puang Allah Taala. Nasaba iya nasompa tolino. Mette Waselanganro makkeda dede disseng kuasamu, passiagamai tamu napakangka Puang Allah Taala lenna lino, dena lewu wallenrengnge luta na ka deka gaga turu pole ri botting langi, no ri pantiwi. Iyaro anu na gecongnge, lanrona diasengnge la gecong. Jadi iyaro la gecong mabbuni kawali. Istilahna to riolo makkeda disuro mabbu ewangeng. Kan, peralatan perang, aseng ewangeng. Mabbuni kawali. Iyaro do la gecong mabbu kawali, tanami. Tanami na lebo-lebo, nappa napesse-pesse, akhirnya mancaji di kawali. Makana iya tu gecongnge, hampir semua gecong itu pada-pada anu dipesse. Paling temma pesse-pesse, bekas-bekas sidik jari. Sebab memang assalenna dipesse-pesse mi natepu. Nah, iyaro gecongnge mesti seimbang. Maringeng, Ko seimbanna, mappakkoe modele'na. Bangsana seimbang. Jadi ko de'na seimbang mappakkoe, tanna gecong. Jadi ero riasengnge raja, ko memettoro di Raja, engka desa Raja di Kajuara, Kecamatan Kajuara. Ko mettoro monro tepu. Koniro monro di lanro, tennia tau lanro. Engkami sadda diengkalinga pappada to mallanroe. Setiap wenni, wenni Jumae, diengkalinga ro sadda muni. Koro iro to piaraingngi ro amanrengengnge, to biasa mo manganro-anroni ero do to manuengnge, pakkampina amanrengnge, to jagaengngi amanrengnge manganro-anroni. Akhirnya, wenni Jumae, engkana diengkalinga to mallanro. Persis matu genne'i pitu Juma, engkana kawali toppo di lanresengnge. Tellu siaga-siaga nassura petta mangkau, sikotongka koro. Inaro diasengngi raja. Jadi, tetapi falsafah riolo, iyami nengka tepu kawali ko engka anakarung massuro mabbu. Degaga to biasa punnai kawali raja riolo. Degaga to sama punnai kawali raja. Keseimbangan merupakan kesempurnaan mahakarya seorang panre besi. Keahlian penempaan mampu menghasilkan corak dan motif tertentu yang dikenal sebagai sisi dan pamor. Sisi dan pamor dimaknai sebagai sennung-sennungeng, sebuah medium harapan akan kebaikan dan rahmat dari Sang Pencipta. Begitupun sebaliknya, terdapat sisi dan pamor yang justru mendatangkan musibah kepada pemiliknya. Kau to makkeda napilih metto, makkeda iye cocok i sipa'na di anakku iye di wijanna. Enggak, battuanna ko iya engka kawalikku. Loka pamanareng di anakku. Belum tentu iya maneng anakku sicocok iya kawalie. Jaji wita mato sipa-sipa'na. Niga-niga wedding teteng iya kawalie. Niga wedding teteng. Kada, oh, iya wijakku wedding ketenning iya kawalie. Sicocok mato sipa'na. Ko mapella iya, kada mapella mato. Sipa warani iya. Ko makkunrai iya, oh, sipa salama iya. Pa iya kawalikku sipa salama, dita mato pole sissi'na ero kawalie. Narekko matebbe'i pamoro'na di lalengnge di saliwengngi, makkeda tauwe, de' nacawatiki balitta, bettuanna de' nalo dipodoloi. Artinya, benengnge engka to tajengngi, de' nulle pajajingekki pangkaukang. Ero diaseng, termasuk ero sisi kawali, pole ko di ujunna. Pa itu tau kawali sebenarnya tellu ujunna. Ujunna matarrengnge, ujung memenni. Ujunna pamoro'e di laleng, ujutto, ujurunna pamoro'e di saliweng, ujutto, jadi tellu ujunna. Namu maga gellona pamoro'na kawali ko degaga pamoro' tuona, termasukmi bessi biasa. Iye riaseng pamoro' tuo, mattebba pala jampue, pamoro'na mapute pada salakkae. Iya tosi seng ure' tuo, mapute pada jarung, ko pallawangenna bajae, bessi laloe. Iyaro sennungenna pamoro'e, pamoro' tuoe, iya maneng risappa anu tuo. Degaga aju-kajung odding tuo ko dega ure'na. Engka diaseng sebbo pittu. Sebbo pittu, sebbo pole di benrenna. Ero sebbo pittue, dua maknana. Nomoro seddi, manyameng-nyameng punnana. Yang kedua, de nalo dipita peri temmaka-maka pole di Puang Allah Taala, sama elona Puang Allah Taala. Kemudian iyaro mabbalesse, makkeda te mabbalesse, pada-pada motero do anu, makkeda, nasaba elona Puang Allah Taala mesti manyameng-nyameng punnana. Nasaba mabbalesse, ero balesse ko diliseri mesti anu magello maneng lise'na. Jadi itu balesse ko tennia warre bale lise'na. Iya tosi sennungenna uleng-pulengnge, assaleng mompo ulengnge, engka dalle'na puanna, iya ko engka usahana. Iya batu lappa, selekka batu ko lappa, ka dalle na puanna, iya ko usahana. Nasaba mappaddoki ko Puang Allah Ta'ala ko makkedaki pole ko riasengnge anu maupe, pole ko bessi, tapi engka yaseng assabareng. Nasaba Puang Allah Ta'ala poko dilenna jorie, makkeda min kulli syai'in sababa, sininna sewa-sewae mappunne saba. Memiliki serat yang bagus, kayu kemuning menjadi pilihan dalam pembuatan gagang. Terdapat kepercayaan bahwa jenis kayu ini mampu menolak bala. Sarung kawali dibuat dengan menggunakan bahan kayu cendana. Di samping kuat, kayu cendana mudah dibentuk dan diukir sesuai motif yang diinginkan. Bagi seorang panre, proses penyatuan bilah besi dengan gagang merupakan tahapan yang sakral. Terdapat benda-benda tertentu yang ikut dimasukkan ke dalam lubang gagang. Benda tersebut dimaknai sebagai representasi keinginan dan harapan si pemesan kawali. Uanrewata sengi anrewata tangkai matu siriku uwala penampe uwala pamoja-mojaku. Kabotolette waraniku semua lalan rewata tekku mali lumang pemmas tekku mali lumang sara. Sebagai benda pusaka yang disakralkan, kawali senantiasa dirawat dan dibersihkan. Di lingkup kerajaan, proses ini dilakukan dalam serangkaian ritual adat mattompang. Ritual mattompang bukan sekedar membersihkan bilah besi dari karat. Ritual ini dipercayai sebagai salah satu medium pengisian kekuatan magis dan pengharapan berkah dari Sang Pencipta. Bagi orang Bugis, siri telah menjadi pandangan hidup mengenai pentingnya menjaga kehormatan. Begitupun dengan kawali yang menjadi simbol penegakan harga diri. Tapi pujinna metto mi ho tiwi, tapi alhamdulillah, de metto ha nengka mi to tiwi e. Pamakecce metto sedding. Pakko iya messu ka aga, lo kalo ketelo lo kampus e. Makelele metto sedding. Kurang metto sedding ko dipacce bangkuku. Ke metto kurang. Iye, pakko lo ka tega, lo ka tega, tetto tiwi. Pada itu lo ka pake nia-nia makejja. Paling metto aga-aga makejja i. Ko niatta metto makejja tu ipake. Mattuppu ri pesse, makkatenning ri warekkeng, tellara ri siri. Kisah heroik baku tikam dalam satu sarung melegenda betapa harga diri menjadi nilai yang sangat dijaga.